Adıyamanlı çiğ köfteci Abuzer Usta 2000'li yılların başlarında seyyar el arabasıyla başladı o işe. Ve belli bir zaman geçtikten sonra iyi bir müşteri potansiyeline, yoğun bir müşteri potansiyeline ulaştıktan sonra bu işi biraz daha ilerlere taşımak için bir mücadele içerisine girdik. Bir dükkan arayışı içerisine girdik ve o dönemlerde bu kadar yaygın da değildi çiğ köfte sektörü. Ve Bağcılar, İstanbul Bağcılar'da ilk şubemizi açtık. Yine 2000'li yılların başlarında. Açtıktan sonra yoğun bir taleple karşılaştık. Gelen misafirlerimizin yoğun bir ilgisiyle, beğenisiyle karşılaştık. Tabii bu durum bizi biraz daha kamçıladı, biraz daha cesaretlendirdi. Büyük bir kararlılık, büyük bir azim, çaba sonunda çok iyi noktalara taşıdığımızı düşünüyorum. Ve uzun yıllar geçmesinin ardından Adıyamanlı çiğ köfteci Abuzer Usta bugün Türkiye genelinde 56 tane bayi ağına ulaşmıştır. Bu sayıyı 2017 yılının sonlarına doğru 200'e ulaştırmak çabamız. Bugün 56 tane bayimizle günlük üretim kapasitemiz yaklaşık 2 tondur. Adıyamanlı çiğ köfteci Abuzer Usta'nın lezzetini, konseptini ülkemizin dört bir yanında açarak tanıtmak amacımız. Ve daha da ilerisinde Türkiye'nin dışında Avrupa ülkelerine açılma gibi çalışmalarımız var. Ama şu aşamada önceliğimiz ülkemizin birçok ilinde Adıyamanlı çiğ köfteci Abuzer Usta'nın bayiliklerini oluşturmak ve var olan, sabit olan merkezlerimizde, şubelerimizde verilen hizmetin aynısını İstanbul'dan Aydın'a, Aydın'dan Bartın'a kadar birçok ilimizde aynı hizmeti vermek için büyük bir çaba ve gayret içerisindeyiz. Bunun çalışmaları başlatılmış durumda. Bizimle iş ortaklığı yapmak isteyen misafirlerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza bu işle alakalı desteğimizi hiçbir zaman esirgemiyoruz. Reklam çalışmalarımız olsun, tezgahtaki çalışmalar olsun, dükkan tasarımı, konsepti, uygulaması olsun ve açıldıktan sonraki süreçte de sık sık kendilerini ziyaret ederek önerilerde, eksikleri varsa onları gidermekte yardımcı oluyoruz. Adıyamanlı çiğ köfteci Abuzer Usta'nın tercih edilme sebeplerinden birincisi öncelikle lezzetimiz, ikincisi temizliğimiz, sunum şeklimiz ve müşteri ilişkilerimiz. Binlerce yıllık köklü bir tarihin geleneksel lezzetini sizlerle buluşturmanın haklı gururu içindeyiz.